Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ленингоры поселочы уырыссаг скъолайӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн предметон кабинет. Уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн мисси сын радта алыхуызон чингуытӕ ӕмӕ инвентарь, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты уроктӕ ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл уадзынӕн. Ленингоры поселочы уырыссаг скъолайы уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн мисси сифтонг кодта уырыссаг ӕвзаг ахуыргӕнӕн предметон кабинетӕй. Къласы мидӕг систы фӕрсты сӕвӕрдтой тӕрхджытӕ алыхуызон чингуытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма къласы ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон инвентар дӕр тематикон уроктӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ уадзыны нысанӕн: ахуыргӕнӕн стол, принтер, моноблок, интерактивон фӕйнӕг, колонкӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнцондӕр у сывӕллӕттӕн дӕр, уымӕн рӕстӕг размӕ цӕуы, адӕм размӕ цӕуынц ӕмӕ нӕ хъӕуынц. Мӕнӕ куыд уынут, ацы скъапп дӕр иууылдӕр сӕхӕдӕг сӕ ӕрӕмбырд кодтой, сӕхӕдӕг сӕ сӕвӕрдтой русская гуманитарная миссия, посольство, мӕнӕ нӕхимӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ чи сты, хӕдон. Скъолайы директор ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕм ахӕм бирӕ алыхуызон чингуытӕ никуыма уыд. Ӕппӕт адӕтты фӕрцы ахуыры процесс уыдзӕн цымыдисондӕр, уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕнын та хуымӕтӕгдӕр ӕмӕ эффективондӕр. Алыбон дӕр дзы вӕййы уроктӕ. Ӕмӕ ма уроктӕ уадзынц, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон у, нӕ сывӕллӕттӕн, ӕмӕ ӕрбацӕуой, ӕсбадой, ӕмӕ кӕсут сӕ чингуытӕй ӕмӕ дзы райсой ӕмӕ ам кӕсой. Ам кабинетӕн йӕхи мидӕг. Ноджы ма гом уроктӕ, презентацитӕ. Ӕрмӕст цы рӕстӕг рацыди, мӕнӕ фӕндзӕм сентябры байгом кодтам. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ куыстой фӕйнӕгыл. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ленингоры уырыссаг скъолайы ӕдӕппӕтӕй ахуыр кӕны 83 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй аст сты фыццагкъласонтӕ. Скъолайы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн уа ӕмбӕлон уавӕртӕ, сӕхи хатой ӕдӕрсгӕ ӕмӕ сӕ нысанмӕ цӕуой уӕндонӕй. Ноджыдӕр ма фӕнд кӕнынц цалдӕр предметон кабинеты бакӕнын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Дзауы районы администрацийы Къуайсайы горӕты администрациимӕ иумӕ ракодтой ӕфснайӕн зиу республикӕйы цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй сӕ иу Къозы цады алыварс. Уырдӕм улӕфынмӕ фӕцӕуынц республикӕйы алы къуымтӕй, афтӕ ма туристтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕ бирӕтӕ сӕ фӕстӕ бырон ӕмбӕлон бынатмӕ нӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй халынц цадӕн йӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ ӕрдзӕн хӕссынц стыр зиан. Курӕг дӕн, ардӕм сӕ, сӕ бирӕ адӕмджы сӕ фӕлӕ кӕмттӕй мусор ластой, семӕ ластой. Республикӕйы ирон ӕвзагыл цы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ цӕуынц, уыдонӕй сӕ иу у литературон журнал «Фидиуӕг». Ӕрӕджы нысангонд ӕрцыд ног редактор. Ацы бынаты кусдзӕн Годжыцаты Нелли. Сӕйраг редактор журналы цы ивындзинӕдтӕ хъавы саразын, уый радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Литературон журнал «Фидиуӕг»-ӕн нысангонд ӕрцыд ног сӕйраг редактор, уый чи суыдзӕн, уый скъуыддзаг цыд дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ бындуронӕй. Ӕппынфӕстаг фыстыты цӕдисы уӕнгты сусӕг хъӕлӕсыппӕрсты фӕстиуӕгӕн сӕйраг редакторӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Годжыцаты Нелли. Уымӕ литературӕйы фадыджы ис стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ у литературон преми «Булӕмӕргъ-ы лауреат. Бакусын хъӕуы фыццаджыдӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕм ӕрбафта ног автортӕ поэзийы хаххыл дӕр, прозӕйы хаххыл дӕр, аив литературӕйы иннӕ къабӕзты чи кусы, ахӕмтӕ дӕр. Абон хъуаг стӕм драматургтӕй ӕмӕ уыцы фарстыл дӕр кусӕм. Ис нӕм ахӕм, мӕнӕ ӕрӕджы чи райдыдта йӕ сфӕлдыстадон куыст, ахӕм драматург Остъаты Алан. Фӕлӕ ма нӕм уымӕй уӕлдай ноджы ис суинаг драматургтӕ дӕр, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр нӕ хъус дарӕм. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй цы номдзыд фысджытӕ фӕхъуыди не хсӕнӕй, уыдон бынӕттӕ афтидӕй ма баззайой ӕмӕ сӕ бынӕттӕм ӕндӕртӕ хъомылгонд ӕрцӕуой. Фӕлындзыны хъуыддаг чи у, ууыл дӕр бакусинаг стӕм, ранӕуӕгӕй кӕндзыстӕм. Йе ддаг бакаст дӕр, йӕ мидӕггагон фӕлындзыд дӕр ын фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕттӕ иууылдӕр баст сты материалон фарстимӕ. Фӕлӕ хицауадӕй дӕр афтӕ нырма уал сӕ бон куыд у, афтӕ нын нӕм сӕ къух фӕдаргъ кӕнынц. Журнал «Фидиуӕг» у рагондӕр рауагъдӕттӕй сӕ иу. Мыхуыр дзы цӕуынц ирон зындгонд авторты фыст уацмыстӕ. Ӕхсӕнад ацы журналӕн стыр нысаниуӕг дӕтты куыд идеологи ӕмӕ культурон-ахуырадон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны, афтӕ интеллигенцийы размӕцыды хъуыддаджы дӕр. Ацы аз «Фидиуӕг» банысан кодта йӕ рауагъды 95 азы юбилей. Кӕддӕр «Фидиуӕг» кадджын уыд ирон чиныгкӕсджыты хсӕн, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзагыл иунӕг литературон журнал рафысджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Сӕйраг редакторы зӕрды ис литературон журналы раздӕры кадмӕ раздахын. Куы райсай, уӕд дзы ис алывӕрсыг ӕрмӕджытӕ дӕр, историон дӕр, критикон, публицистон, аив фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, аив фыст прозӕйон уацмыстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй ма дзы худӕджы хабӕрттӕ дӕр вӕййы. Иу ныхасӕй, журнал йӕ мидисмӕ цы хауы, уый мӕ агъоммӕ дӕр йӕ хӕстӕ хорз ӕххӕст кодта. Уымӕн ӕмӕ дзы мӕ размӕ куыста ахӕм куырыхон адӕймаг, поэзийы Ирыстоны стырдӕр дӕснытӕй иу, Нарты фӕткъуы премийы ӕмӕ ноджы бирӕ ӕндӕр литературон премиты лауреат Хъодалаты Герсан. Куыд цахӕмфӕнды периодикон рауагъдад, афтӕ литературон журнал дӕр дихгонд цӕуы цалдӕр хайыл. Уыдонӕй сӕйрагдӕр у прозӕ, поэзи, драматургийы фадгуыты ног уацмысты хай. Мыхуыр дзы рцӕуынц сывӕллӕттӕн фыст ӕрмӕджытӕ дӕр. Куы бахъӕуа, уӕд журнал раздӕхы литературӕйы классиктӕм, куыд ирон, афтӕ фӕсарӕйнаг фысджыты уацмыстӕм дӕр. Йӕ фӕрстыл мыхуыр ӕрцӕуынц рохуаты чи аззад, нӕ фысджыты ахӕм уацмыстӕ ӕмӕ хицӕн бӕстӕты прозаикты ӕмӕ поэтты тӕлмацгонд ӕрмӕджытӕ дӕр. Фӕнд кӕнынц журналы фӕрстыл раздӕрау зонадон публикацитӕ дӕр мыхуыр кӕнын. Нӕ хъӕуы зонадон уацтӕ дӕр нӕм хӕссынц ӕмӕ мыхуыргонд цӕудзысты. Мыхуыр кӕнӕм сфӕлдыстадон бынтӕ, ома чи аивгъуыдта ӕмӕ классиктыл нымад чи у, уыцы фысджыты уацмыстӕ дӕр, афтӕ сӕ хайгай мыхуыр кӕнӕм. Мӕ размӕ дӕр дзы мыхуыргонд ӕрцыди бирӕ цыдӕртӕ ӕмӕ ма дзы цы баззади, уыдон дӕр хъуамӕ мыхуыргонд ӕрцӕуой. Рӕстӕг йӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссы мыхуырадон рауагъдмӕ дӕр. «Фидиуӕджы» журнал цалдӕр хатты фӕивта йӕ хуыз, йӕ гуырахст ӕмӕ тираж дӕр. Ныр мыхуыры рацӕуы 2 мӕйы иу хатт. Годжыцаты Неллийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, октябры мӕйы уагъд ӕрцӕудзысты журналы юбилейы цытӕн мадзӕлттӕ. Биазырты Стелла, Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд ӕрцӕудзӕн республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг Кокойты Хазбийы конд нывты сӕрмагонд равдыст. Равдыст байгом кӕндзысты 12 сентябры боны 12 сахатыл бӕстӕзонӕн музейы. Мадзал нысангонд у нывгӕнӕджы 80 азы юбилеймӕ. Экспозици гом ӕрцӕудзӕн Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайады хъӕппӕрисӕй. Выставка будет уникальна тем, что здесь в основном будут представлены работы из литографии. Это очень сложное графическое направление. К примеру, допустим, картина наносится на специально отшлифованный камень, потом с камня уже передается на бумагу или на холст путем выцарапывания или заливки. И вот это очень сложное направление, не каждый художник занимается этим. Помимо литографии будут представлены и работы масляными красками в том числе тоже. Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайады артисттӕ дарддӕр дӕр се сфӕлдыстадӕй рухс кӕнынц сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Ныр та уыдон фӕуазӕг сты Дзауы районмӕ концертон программӕимӕ ӕмӕ сӕ репертуаримӕ базонгӕ кодтой дзауӕгтӕ. Ахӕм лӕвары тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ Коцты Артур ӕмӕ Лейла Тъирашвили фӕуӕлахиз сты Калининграды областы турниры. Артур йӕ ныхмӕлӕууӕгӕй тыхджындӕр уыд 3 раундон тохы. Лейла та фӕуӕлахиз 6 раундон профессионалон фембӕлды. Сӕ архайды тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Калининграды областы ӕхсӕнадӕмон турниры. Боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Лейла Тъирашвили акодта профессионалон тох. 6 раундон тохы йӕ ныхмӕ лӕг уыд Калининграды минӕвар Алла Сергеева. Лейла ӕппӕт раундты дӕр архайдта хуыздӕр ӕмӕ тохы фӕуды тӕрхонгӕнджыты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ссис уӕлахиздзау. И звание нового чемпиона мира по версии вообще как бы за месяц, да, мы подготовились. Мурат Графович мне сказал, что типа у тебя будет бой с ней. Как бы, ну, смотрела, да, ее бой. Как бы такая мощная, взрослая, как бы старше меня. С опытом девушка была такая. И как бы подготовились за такое короткое время, успели подготовиться, поехали. Конечно, победили. Терашвили турнирмӕ бацӕттӕ кодта боксы скъолайы директор, спорты ӕхсӕнадӕмон категорийы дӕсны Кокойты Мурат. Уый размӕ та Лейла тренировкӕ кодта ӕндӕр хуссарирыстойнаг тренер Гӕбӕраты Гамлет. Уыди ма нын афтӕмӕй профессиональный бокс дӕр чызджыты хсӕн. Мӕнӕ Терашвили Лейла кӕцы равдыста йӕхи тынг хорз. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ профессиональный боксмӕ дӕр кӕсдзыстӕм нӕхимӕ. Уыди сӕм дзӕбӕх чызг, уыди тыхджын чызг, уыди Сергеева, значит. Кӕсийӕ гыццыл тыхстыстӕм, фӕлӕ тыхджын хорзӕй рамбылдтам мӕ тынг довольныйӕ баззад. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Лейла рагӕй кӕй нал рахызт профессионалон рингмӕ. Спортивон карьерӕйы ахӕм стыр рӕстӕг рауадзын гӕнӕн ис ӕмӕ бандӕвтаид Лейлайы архайдыл. Ацы хъуыддаг хынцыд цыд тохмӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы. Турниры ма ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста боксы скъолайы ӕндӕр хъомылгӕнинаг Коцты Артур дӕр. Ӕртӕраундон тохы уый тыхджындӕр уыд горӕт Гусевӕй спортсмен Андрей Пилипенгайӕ. Соревнования Турниры ма хорз фӕстиуджытӕ равдыстой боксы скъолайы ӕндӕр хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Турниры встреча истой, значит, бокс кодтой мӕнӕ боксертӕ дӕр. Фондз лӕппу, цыппар лӕппуйӕ. Кочев Артур 75 килойыл рамбылдта, иннӕтӕ нын ӕрцахстой дыккаг бынӕттӕ. Гоцев Артур, Бекоев Азамат ӕмӕ Кокоев Аслан. Ныр та спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзысты радон ерыстӕм. Четкъоты Регина, Беты Талим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.